Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong aijja añárar iyór torfóttun házir óiye arekbar aijja 18 tarík, 7 mac 2024, Jular kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre añí arekbar házir óiyi. Arkanor bútore solodde hálot loiyóre Mog bagi Rohingya koumor uore goittó sar ki, ki hoódde, ar militari dormiyanot uddá Mog bagi dormiyanor modde Rohingya koumor uore beca beci genocide gorédde, ar Rohingya koumor uore Rohingya youthor fuaindóre ingilla Mog bagir bútore góliyóre ham gorá foribó hoódde, inor babote onora montú zeddúr fari eddúr onora montú hoiyúm buli acá gorír. Ar yar bade ziín niki Bangladecor modde ziín niki uggwá ingilla, ziín niki college o university r ziín niki student ókkol, youth ókkol asé, tará uggwá ingilla protest goijjé de, ibár modde yó kessú, kintu kessú hóbor hoiyúm buli acá gorír. Foila sáte Arkanor bútore Mondu Busidongor modde ziín niki Rohingya koum ókkol asé, inor uore beca beci Rohingya koumor uore genocide ódde ar Mog bagi ar hál háliyot ar ingilla ziín niki Tammisong, Soubarang, ar ingilla Baguna, ar ingilla Ulafi, ziín niki Zobbawara, Busidong hárir modde ziín niki manúic ókkol bedir billa ói giyói, ziín niki manúic ókkol ottasar ói giyói, sara ói giyói, barisar ói giyói, inore buabes tarár ziín niki manúic ókkol asé, ar ze taráttu niki gór duar asé, fuain cuain asé, ar ingilla beca beci Mog bagiye hoódde tuáñra ziín niki 10 bosóror uoror fuain ziín asé, ar inore hámaha añáráre tuáñrattún fuain ókkol diya foribó, ar zodi no dódde gele tuáñráre mari félaiyum, ar ingilla tuáñrattún 300 lak, 100 lak tiañ dóri gunari diya foribó, añáráre no dódde gele tuáñráre noóile family só mari félaiyum. Ingilla hoi hoi Mog bagi ókkole ingilla Rohingya farar modde goli gori Rohingya koumore ingilla aros gorédde. Kintu uggwá Mogor media modde leikké de, kintu saf goríyore zana giyé. Ar ingilla farattú Rohingya maa boinainde hoódde, añára tuáñrar hókumotor modde no diyum, tuáñrar fuaindóre no diyum, añára mari félai faribá de, añárar fuain tuáñrar hamor modde dibolla añára totally no sai buli hoiyóre, ingilla farattú kessú maa boinainde ingilla RRI modde report goijjé de yó dahá zar. Ar ingilla beca beci hórkot ókkol goríbolla buli hoiyóre farattú manúic ókkol ziín asé, ehón manúic farar modde ziín asé, inore yó beca beci ingilla hórkot goríbolla, genocide goríbolla beca beci ingilla dómki ógera de diyano hálote buzá zadde. Hálote dahá zadde ótolla buli hoiyóre Rohingya koumor uore beca beci genocide ódde yíanolla buli hoiyóre ingilla ar beca beci Mog bagi ókkole dómki ógera de dintún dahá zar. Beca beci mara dóra goríbo, ar ingilla tiañ foicá diya foribó, 10 bosóror uore fuain ziín asé, inore añárar hamor modde de féla foribó, Mog bagiye beca beci zul goríbo. Ó Rohingya báiyain, beca beci húciyar ó, hás gorí nizor koumor uore beca beci Mog ókkole genocide gorér, ar ingilla ziín niki ehón foijjonto ingilla beca beci Cuezar modde, ar ingilla beca beci Feramburor modde, ar ingilla Siddafarar modde, ar ingilla Dalgofarar modde, ar ingilla Balhoi ziyán asé, yíanor modde beca beci hórkot gorér, beca beci guli solar, ar ingilla beca beci, ar beca beci gór ókkol furai de féle, manúic ókkol mari féle, ehón manúic ókkol zor gorai dedde gór bútor goli goli gorí, ar ingilla beca beci manúic Mog bagiye ehón beca beci ingilla gór modde goli gorí, gura gura media no sai ekko sattor modde ingilla zor gorai de dintú yó dahá zar. Ar ingilla añárar ziín niki freedom fighter asé, ibá loi yó ingilla military dormiyanor modde tará tinita yó dormiyanor modde ar ingilla aró siyó ingilla miliyóre ar ingilla Mog bagire maredde, ar maribálla beca beci action lowa foribó. Ar Mog bagi ehón beca beci aziya asé ingilla ARSA ye ar ingilla 120 zon foijjonto ARSA r tún ingilla mara giyé buli hoiyóre ARSA r uggwá member e ingilla ítarar ehónor modde ar tará Twitter or modde uggwá báiye añáráre aros goijjé, hoóde añára beca beci kamiyab así, ar beca beci añára asé, beca beci kabilotti óiye añára, ar hás gorí añára ziín niki Mog bagi ókkol maijjé, añárattú uggwá fua zohóm háiye mori no zagói, ar zasé ingilla military ttú 20 zon moijjé, ar ingilla duwá fua ARSA ttú ingilla mara giyé buli hoiyóre uggwá ARSA r uggwá ingilla member e uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de intún dahá zar. Ar beca beci cúkuriya añárar báiyaindólla, nizor hókkor mujahid báiyain ziíne niki Rohingya koumor uolla ham gorí zar, inolla añárattú beca beci dua gorá foribó, beca beci kucíc gorá foribó. Ar étolla hoóide báiyain, ziín niki tuáñra bidecót asó, baire asó, bútore asó, beca beci Rohingya koumor ziín niki hókkolla ham gorér, nize dec lobolla ze tará kucíc gorér, tarár bútore góliyóre, Ruáingga koum loiyóre, íngila miliyóre, ettefak sáte, ar íngila beca beci Mog bagiri, íngila Arkanor bútottu ze bode fare bode onora beca beci dáfaiba buli añára acá gorí. Ruáingga koumor uore Mog bagiye góli gorí haçi féle, fara fura de féle, beca beci átiyar marer, ar beca beci íngila morer, ar íngila ehón de asé tin borat gorí ek borat íngila Mog bagir fous ókkol mora giyé de, íngila hóbor ó íngila tarár íngila kaintuikar pecottún leké dintún dahá zar. Sáf sáf gorí ar íngila beca beci dua goró mor báiyain, hás gorí nizor koumoré beca beci zulum ottasar gorédde, nizor koumor báiyain ehón beca beci kom sintar modde asé. Aró ítara hoódde, añára zetodin Arkan yián loi no fari, zetodin kobza gorí no fari, etodin lorai gorát tákim buli hoiyóre Mog bagir torfóttun íngila militari ókkolore zuab der dintún dahá zar. Ar yar babute zin niki freedom fighter asé, tará yó hoódde añára zetodin Arkanore, añárar hók, añárar right, añárar nizor decóitta zetodin maini no loi, etodin tuáñrare marat tákim buli hoiyóre íngila hoódde yó dahá zar. Ar íngila Ruáingga koumor uore tuáñra genocide gorór, ar íngila beca beci manúic ókkol mari félaiddé, tuáñra zodi íngila goródde tákile tuáñralla yó de añára fura fura action loiyum buli hoiyóre ARSA r torfóttun hoódde íngila dahá zar. Aró beca beci Mondu, ehón Farampur ledi yó beca beci hórkot ókkol gorér. Beca beci mara dara gorér íngila uottú jet plane loiyóre. Ar íngila uottú not hátiyar ókkol, main bom ókkol garai garai íngila manúic ókkol, pablik ókkol mori zargói dintún dahá zar. Beca beci Ruáingga koumor uore beca beci genocide ódde yíanolla main bom ókkol, not hátiyar forer, ar beca beci manúic ókkol moredde íngila dahá zar. Aró yar babute zin niki Bangladecor modde zin niki Ruáingga youth ókkol asé, student ókkol asé, Bangladeci, itará uggúa ziba niki aijja Bangladecor modde goto háliya ziba niki protest goijjé, ar íngila tará uggúa beca beci uggúa protest goijjé, ar íngila tará duniyar modde imbi zin niki íngila Chittagong modde dui zonor uore foijjonto mora giyé, ar íngila Dhakar modde íngila tin zon mara giyé dintú hóbor fa giyé. Ar beca beci tará íngila, beca beci íngila añárar uore, beca beci íngila university, college ókkol bondo goijjé de yíanolla buli añára protest ibá gorídde buli hoiyóre, kiyólla bondo goijjé de yíanolla buli hoiyóre, zin niki hókumotor íngila RRC, zin niki hókumotor hotá hoibar azad asé, tarár torfóttun íngila 4-5 din foijjonto íngila añára ibá university, college ibá bondo gora giyé buli hoiyóre íngila tarár torfóttun zuab der dintú dahá zar. Kintu kiyólla buli hoile ibá uggúa protest goijjé de, kintu Ruáingga de Islam dormo ziba asé, ibáre de asé oinno ekkán, oinno hodún bidini ókkole de asé íngila miliyóre íngila university de college ore bondo goijjé buli hoiyóre íngila student or torfóttun íngila lekí lekí gorédde dintún uggúa añárar bái Fuaijjaman loiyóre hotábattára hoiyé dintún dahá zar. Ar tará ibá direct ekkalin bondo goríbolla buli hoiyóre íngila university de college íngila tará oinno hodún bidini koum loiyóre miliyóre tará ibá bondo gorédde buli hoiyóre, etolla añára protest ibá gorídde buli hoiyóre Bangladecor añárar hodún youth báiyain loiyóre hotábattára hoiyé de, kintu bála de bura hóbor fa giyé. Ar yar babute zin niki ehón Ruáingga koumor uore beca beci Bangladecor hókumotore beca beci cúkuriya. Ar íngila zin niki ICJ, ICC court or modde zin niki Ruáingga koumor uore beca beci zulum ottasar gorér, inor babute beca beci ar íngila joldittú joldi íngila Ruáingga koumore ar íngila Bangladecor refugee camp ottún wafes Arkanor bútore repatriation gorónor beca beci dorhar buli hoiyóre íngila ICJ r uggúa member e hoódde yó dahá zar. Aró beca beci hoódde íngila ar zin niki ar Israel ottu Palestinor modde, Gazar modde ar beca beci íngila crime solodde tolla buli hoiyóre, ar íngila Arkanor bútore crime solodde yíanolla buli Ruáinggar bisar honókkan hál no ór buli hoiyóre yó tarár torfóttun íngila duniyar koumor báiyaindóre íngila ICJ, ICC court or modde íngila hoódde yó dahá zar. Ar íngila Gazar modde, de Palestinor modde beca beci íngila ekkán dhoóñr morkosor modde, modarasar modde mazé íngilla beca beci manúic ókkol mora giyé de, ar íngilla Israilor Yuhudi ókkole íngilla beca beci manúic ókkolore de asé mari félaiye de íngilla hóbor mazé yó leikké de yó, tará Twitter mazé yó leikké de yó dahá zar. Beca beci Rohingya koum Islam dormo ibáre Yuhudi ókkole beca beci íngilla háñze félaibolla, duniyattú íngilla foórai félaibolla beca beci toiyari lodde, beca beci kucíc goredde. Yíanolla buli yóre duniyar koum zedún niki Islam dormo, zedún niki other country, zedún niki dec ókkol asé, beca beci sinta tassud goredde íngilla hás gori yóre dahá zar dintún dahá zar. Kintu beca beci Rohingya ar Islam dormo ibáre íngilla no foórai, ze honótton no foórai baade íngilla joldittú joldi íngilla Israilor uddú Arkanor bútore ziín niki fózzato gorá soler, beca beci lorai soler, ar íngilla añárattú beca beci íngilla joldittú joldi tarár íngilla hók bisar iínore gorí donná beca beci biyotor buli hoiyóre ICC court-or uggwá membore hoódde duniyare íngilla dahá zar. Beca beci kiyólla buli hoilé Rohingya koumor uore genocide-or ar íngilla Palestinot uddú Gazzar mazé házar házar manúic, lakó lakó manúic mari félaidde, yíanolla buli yóre joldittú joldi íngilla Israilor uore yó añárattú joldittú joldi saf donnán beca beci biyotor buli hoiyóre íngilla ICC-r uggwá membor, zibá niki hotá hoibar ezazot asé, ibár torfóttun saf saf gorí íngilla ibár pecor mazé uddú Twitter-or mazé, Facebook pecor mazé leikké dintún dahá zar. Kiyólla hoilé joldittú joldi hál goronnán beca beci Rohingya koum ókkol mori zargói, ar Islam dormo ziín niki íngilla asé, íngilla mosjid madrasa beca beci tará lukman gorí félaiye, íngilla borbad gorí félaiye de yíanolla beca beci hóraf óiye buli hoiyóre íngilla uggwá membore hoódde yó dahá zar. Assalamu alaikum.